Cestou stále stretám ľudí, čo si sami v bruchu budí. Trikrát prdne ma to značí, že sa na mňa sračka tlačí. Lenže ľudí plná cesta, hovno v ryti nemá miesta. Ani kríčka, ani stromu, keby som bol aspoň bližšie k domu. V tom mi úsmev na zrak skočí, 500 metrov hajzel z očím. A tak do behu sa beriem, že sa neposeriem. V behu odvezujem remeň, odopnem si kombík jeden. Už som celkom blízo hajzla, v tom sračka do gatí šmajzla. Už som celkom bez nádeje, sračka po nohách sa leje. Čo to máte za stup? Tom zarevem preukrutne, mocným hlasom do vetra. Veď chýbalo pol metra. The end. Slušne, Vlastťo, slušne. Veď iba slušné. Nie, to som má lepší nočov.